Oditer internot, bonswar. Bienveni pou nou emision Ki Nouvo Moris Zordi. Tem nou lemision zordi, se 3 an apre mouvman istorik Lafors Bann Fam dan miz an mouvman lor Waterfront. Zordi, nou reyni lor sa plato la de fam ki'nn partisip dan sa konba la, ki'nn prezan depi le 25 Ziliet ziska lafin sa konba la, inn partisipe, zot inn prezan. Zordi, nou reyni zot lor nou plato zordi. Zot pou rapel, le 25 Ziliet 2020, kouma enn katastrof maritim san presedan ti pase dan nou lamer lor lakot sides. Nou tou okouran vals, ezitasion nou dirizan pou asir, pou pran bann mezir, pou asire ki bann zafer fer kouma bizin, pou pran bann mezir. Nou tou nou pou rapel sa vals ezitasion la. Antretan, nou tou nou trouve osi kouma de milie de tonn metrik delwil lour finn fane lor nou lakot, touzour lor nou lakot sides. Nou kone osi kouma bann lebra finn sorti partou atraver lil, kat kwin, zot finn vinn prezan pou fer bouy depay avek bann sarlon, sou enn lide ki David Sauvage, enn militan rezistans, avek so lekip, finn donn koudme, finn fer pou bar bann marenwar ki ti lor lakot. Alor zordi, nou pou abord sa size la. Nou finn koz sa size la dan tou sort kalite fason. Me zordi, nou pou abord kestion fam dan sa konba, dan sa miz an mouvman istorik ki ti fer apartir le 25 Ziliet 2020, lor laplaz Lesid, lor Waterfront Mahebourg. Pou fer sa, nou ena avek nou Yolande Hennequin, ki enn zanfan Mahebourg limem, temwin okiler de seki finn pase laba, e limem li donn koudme pou fer bann sarlon. Yolande, se li enn militan Rezistans ek Alternativ e osi li enn militan CARES. Deziem invite ki nou ena lor nou plato, se Natasha Mackraja, abitan Mahebourg, li osi, antreprener, aktivis Rezistans ek Alternativ. E li osi, li finn pas pandan sa bann moman kan katastrof pe deroule lor laplaz, divan Waterfront, lor laplaz Lesid, li osi, li'nn pas tou so lazourne, tou so lanwit laba pou donn koudme, tir Moris dan sa marenwar la. Alor, avan nou koumanse, mo pou demann larezi pas nou enn ti video pou nou get enn ti kou ki ti pase sa moman la. Sa marenwar la inn desann lor, inn ariv ziska anba isi lor Waterfront deryer mwa la la. Li kouver net, me pa'nn kapav pran. Donk la, ofet, nou pe rod fer enn sistem pou kontenir, pou sey kontenir delwil. Parski sete mwa le premie dimoun ki mo ti trouv delwil. Lerla mo fer bann live lor Facebook. Atraver sa, so tanto, David Sauvage inn pran kontak avek mwa. E kan to panse ki ena bann gran, gran antrepriz inn pran dezane pou konstrir zot, e ki nou, nou pran zis enn zourne pou ki nou organiz enn travay ki mari difisil. Alor, bann zafer ki nou bizin, li ase irzan, li vreman irzan, nou bizin sarlon 2 met oter. Nou bizin bot, nou bizin bann konbinezon Covid. Bann dimoun ki pe ed nou avek zot drone, zot pe bouze inpe partou lor lakot, zot pe al gete kote ena enn ti tas petet pe desann ou pa e tou. Ki nou fer avek enn sistem ki pa respekte lademokrasi? Ki nou fer avek enn sistem ki detrir lanatir? Ki nou fer avek enn sistem ki pa respekte bann fam ek zanfan? Ki nou fer avek enn sistem ki explwat travayer? Avan nou rant dan le vif di size, e 3 an apre Wakasho, avek rekil, mo ti pou kontan gagn enn ti kou ki regar ki zot zet lor sa evennman la, zordi, 3 an apre. Bonswar Georges, bonswar Natacha, bonswar bann internot ki pe swiv nou. 3 an apre, 3 an apre, li ankor osi douloure ki kouma li inn arive yer. E mo panse ki nou pou sarye sa toultan. Me osi nou, mwa personelman, antan ki militan, mo'nn gagn lespwar atraver sa katastrof la, 3 an apre, malgre tou douler ki ena, ki mo pou kapav fer sirfas par sa solidarite ki mo ti trouve sa zour la. Natacha, 3 an apre, ki regar ou zet lor sa evennman la? Bonswar Georges, bonswar Yolande, bonswar tou dimoun, e mersi Rising. E pou mwa, mo rezwenn enn tipe Yolande, se enn konfians ki fer mwa gagne dan pep, kouma dir, morisien, par sa solidarite ki ti ena lor waterfront, ki kat kwin Moris, dimoun inn desann lor waterfront pou sov nou lagon. Kouma dir, sa redonn mwa enn konfians ki si zame nou dan enn problem, be mo kone nou kapav kont lor soutien pep sinp Moris. E 3 an de sela, lor waterfront Mahebourg, kouma zot explik partisipasion bann fam 24 lor 24, malgre tou bann represion ki sosiete ena, savedir bann represion familial, bann represion sosiete, bann relizie, kouma zot explik prezans bann fam 24 lor 24 lor laplaz, divan waterfront pou donn zot sa koudme ki bizin la? Mo panse, mwa, ki antan fam, be, nou enn tipe plis sansib ki bann zom pou sa katastrof la, parski kanmem se enn mama lamer ki ti pe abitie donn nou nou manze, ki ti pe nouri nou, nouri nou bann zanfan. Donk, mo panse sa ki'nn fer ki met deryer tou bann tabou, tou bann reprezay sosiete pou vinn lor waterfront, pou fer seki bizin, pou kapav sov lagon. E kouma Natacha inn dir, se nou lamour pou lanatir dabor. E nou bann dimoun lakot sides, nou bann dimoun lamer. Lamer, li form parti nou l'ADN, li enn manm nou fami. Alor, kouma dan difikilte nou kapav les enn manm nou fami? Exakteman, hein? Parski li form parti de nou lavi, de nou lafami, li form parti de nou, lamer. Exakteman. E Natacha, dan ki fason katastrof Wakasho finn afekte kondision de vi lor lakot Mahebourg, sirtou lor sa lakot sides la? Lor sa lakot sides la, se parski ena boukou fam ki roul zot lakaz avek sa lamer la, pou ramas betay. Ena boukou fam ki nouri zot zanfan avek sa lakot sides la. Donk, nou'nn afekte boukou par sa, par mare nwar ki Wakasho inn koze. E mem ziska zordi, apre 3 an, be, pou mwa, nou ankor ena sa soufrans, nou ankor pe sibir sa kriz la. E nou pa kone konbien tan li pou dire, parski li enn katastrof, li enn ekosid ki'nn detrir boukou biodiversite de nou lagon. Ziska aster ankor ena bann sekel? Wi. Wi. Ki bann sekel, par exanp? Bann sekel, se ki boukou dimoun ki ti pe fer sa bann travay la, bann fam peser, mem bann peser ki bizin reoriant zot ver bann lezot sours de reveni. E pou mwa, li tanporer, li pa permanan. Wi. Parski pou sanz travay de zour o landime, li pa'nn fasil. E mo pou demann larezi, pas nou enn foto, nou pou get sa foto la, ek lerla nou pou rod enn ti komanter lor la. E Yolande, se ki mo krwar ou pe trouv ou lor sa foto la. Me ou kapav explik nou enn kout sa foto la, ki sa foto la oule dir, ki li pe dir nou sa foto la? Sa foto la ti pandan manif 29 Zilye sa. Pandan manif 29 Zilye, sa foto la, kan mo pe get sa, li pe relev bann moman bien for, penib osi, kot la mo ti inn ariv enn bout pandan manifestasion, kot bann la inn ariv devan parlman, pe zwe lim nasional. Mo ti ena enn ralebol, enn revolt dan mwa sa ler la, parski, kouma Natacha ti pe dir, nou deza fam, nou deza nou sitiasion preker dan lasosiete. Plis, nou deza ena sa sanzman klimatik ki ti pe menas nou lagon Sid-Es la. Wakashio vinn razout enn kous lor la. E nou lapel ki nou'nn fer a gouvernman, inn tom dan zorey sourd. Ler inn ariv sa moman la, mo santi mwa, wi, ler mo get toutotour mwa, mo trouv tou sa Morisien toutotour mwa la. Mo santi sa morisianis la monte dan mwa, me anmemtan ti ena mo revolt tou ladan. Pou mwa, foto la, li koz boukou, lor boukou plan. Wi. E si enn kikenn get sa, ki ou anvi kikenn rapel dan sa foto la? Rapel ki si nou anvi, sirtou fam, nou pa feb. Si nou anvi, nou kapav. Si nou anvi, nou kapav. Natacha? Si nou anvi amenn kit sanzman, be nou kapav. Nou ena kapasite la. Eski ou osi ou ti resanti sa mem ralebol sa moman la? Wi. Wi. Parski a se zour, lakot Sid-Es, li, kouma dir, enn mit, li enn fos lide ki tou pe pas korek. Se pa leka. Donk, enn tipe enn koler, anmemtan enn tristes pou trouv bann inkonpetans pou enn leta parey an 2023, nou kapav dir an 2022, ki sipozeman ena bann dimoun, bann institision ki fer avek plizier dane travay pou kapav vinn a sekour, kouma dir, enn pep oubien enn kriz koumsa. Me se enn revolt, se enn ras-le-bol e enn tristes anmemtan. Kan ou ti lor divan waterfront laba, kan ou ti trouv bann fam parey kouma ou pe partisipe, pe donn koudme, pe fer tou sa bann travay la, e mo krwar seki ou ti pe fer, seki bann fam, seki ti pe fer plis laba, seki ti pe okip manze. Ki ou ti resanti, hein? Enn fierte. Wi. Enn fierte, wi. Malgre tou seki zot sousi ki zot ena, me dan sa ler la, bann fam nou deza antagonize dan tou sort zar, me malgre sa, zot la, zot pe met tou de kote, zot la pou care pou tou dimoun, zot la montre ki manier sa caring la, manze, gete si pa lot bien, gete si pa pe gagn tel konbinezon avan rantre dan delo, sete caring extraordiner ki sa bann fam la ti pe prodwir, me sete enn fierte gro sa. Ou ti resanti mem fierte? Wi, fierte ek osi caring, kouma Yolande pe dir, me tousala inn fer par bann briefing ki nou ena, par avek Rezistans Alternativ, kouma pou fer, ki bann konbinezon adekwat ki pe bizin, ki bann zafer ki pe bizin pou fer boue, kouma pou rant dan delo. Tou sa bann zafer la inn fer ek nou'nn aprann sur le tas, ek nou antan ki fam, kouma dir, sa pa'nn anpes nou pou vinn an avan, pou kone, pou debriye, pou gete kouma pou fer. Parski de natir, mo panse, fam debat, li debriye pou tou zafer li. E, kouma nou pe dir, seki lor lakot Sid-Es, 55 an apre lindepandans, promes delo 24/7, 3 an apre katastrof Wakashio, delo ki nou tou nou dir li sours lavi, ankor enn defi, delo ki reprezant enn defi pou fam, sirtou dan larezion lakot Sid-Es. Natacha, be, ki lanpler, 3 an apre Wakashio, ou santi ki sa problem delo la ena, malgre ki zot inn viv sa evennman, sa katastrof Wakashio la? Ki lanpler problem delo ena laba? Ena enn gro lanpler, ena, parski mo redir, li fer, li enn fos lide ki, kouma dir, panse ki tou inn korek. Mem apre le Wakashio, e pa'nn finn fer nanye. Donk, pa'nn tir okenn leson. Pou mwa, mo trouv sa. Ki nou bann institi konserne pa'nn tir okenn leson. Nou ankor pe gagn problem delo e bien pa tro lontan, lane dernier, ti ena enn bann arestasion akoz enn fam ankor. Parski problem delo, li tous plis bann fam. Li tous bann fam parski zot ena boukou responsabilite lor zot zepol, ek se enn fam ki'nn plin, ki nepli kone, ki'nn deborde, parski li pa pe gagn delo, gramatin kan li leve, li touzour pena delo apre 20 zour. Me pou mwa, li inakseptab. Pou ou, kouma ou trouv sa problem la, ou? Sirtou pou bann fam, vizavi bann fam? Li pa enn zafer, kouma nou kapav koz sa de serye, ou enn gouvernman ki dir li pou travay lor la, apre zis kareman li ignor ou. Wi. E ki deza fam, li pe fer fas, apre sa katastrof la, li pe fer fas lezot zafer, so pert danplwa, so gagn-pin, kouma pou okip so lafami. Aster la, razout ankor enn kous lor la, be, dimoun la sikolozikman, sirtou koz sikolozikman, boukou ankadreman pa'nn gagne sa. Seki bien bann volonter, bien met zot a dispozision pou enn moman, enn kourt moman done, kouma Natasha inn dir, lerla, ena pe apropriye sa, kouma zot inn fer kiksoz, me non. Sa bann fam la pe sarye enn bann load extraordiner. Aster ou vinn met enn zafer, enn basic right ki zot ti bizin gagne. Li pa. Wi. Ek seki plis revoltan ladan, se ki kan ou voice out, kan ou dir enn bann zafer, be, li ariv a bann arestasion. Li inzis, parski delo se enn drwa fondamantal e ki par bann promes 24/7, kouma nou dir, pou gagn delo, pou fer bann aranzman, me pena nanye ki fer, ek tou sa zour la, zot inn fer boukou de konplint. Mwa mem, personelman, depi 2016, 2013, nou res al fer konplint. Mwa, mo lwe enn batiman, mo bizin aret fer mo salon. Enn fam antreprener, mo bizin aret mo salon estetik akoz pena delo dan mo batiman. E pou lizenn, pou momem, antan ki fam, be, mo pa kapav ouver enn salon ki pena delo. Inn fatige fer konplint, zame inspekter vinn cheke, be, pena delo. Pena okenn rezon ki zot kapav donn ou ki kler, ki fer ou konpran ki problem e ki zot ena enn fason kouma pou rezoud problem la. Li pe vinn pli pir, pli ale. E resaman, gouvernman pe dir koumsa ki li pe donn bann konpansasion, ki donn konpansasion a bann fami ki'nn afekte par Wakashio. E eski zot santi ki finn ena bann sanzman apartir sa bann konpansasion ki'nn done la, lor sa lakot la? Pou mwa, personelman, mo pa trouv li. Mo pou pran enn tipe plis avan, ti ena enn solidarite du jamais vu lor waterfront. E sa solidarite la inn kontigne parmi bann fam ki mo'nn zwenn lor waterfront, ki'nn fer enn zanr de group bann fam volonter ki'nn pre pou ede, si pa lot la ena enn transpor, alor si met a dispozision. Nou'nn ed bann fami par donn zot enn ti food pack pou kapav soulaz zot, parski kan ti ena sa katastrof la, nou bizin pa bliye ki nou ti ena Covid zis avan li. Donk, laplaz ti ferme, ek apre Wakashio, lapes inn anpese. Bon, boukou zafer inn mor. Ti bizin dir, kouma dir, pa ti ena lavi dan lakot sides, dan Mahebourg. Pa ti ena lekonomi, pa ti ena nanye. Pa ti ena okenn aktivite ki ti pe kapav fer pou, kouma dir, kapav sibvenir a bezwin nou bann fami. E konpansasion, pa konpansasion, be, mo pa trouve, parski nou'nn kontigne. Apre, enn an apre, kan ti ena inondasion, be, se sa group fam ki nou ti zwenn ansam, ki nou'nn esey ed ankor bann fami, par led bann lezot ONG, ek bann lezot kamarad ankor ki ti pe amenn manze lor waterfront, ki ti ede, nou'nn kontign sa solidarite la. Me mo pa trouve kouma konpansasion inn ed sa bann fami la, parski zot ankor dan detres. Seki ve dir, seki ankor ena bann konsekans. Exakteman. Par exanp, ki bann konsekans ki nou kapav idantifie, nou kapav trouve? Be, par exanp, seki, pou mwa personelman, seki nou ena bann dout dan nou latet. Nou pa kone eski, wi, la, apre 6 mwa, apre kelke mwa, inn dir kapav koumans al lapes. Nou ena enn ferm marinn laba ki so pwason pe vande, be, nou ena enn dout dan nou latet, eski li safe? Parski ziska ler nou pa'nn gagn okenn rapor ki dir ki nou kapav kontign manz pwason la, ki nou bann zanfan kapav bengn dan sa lagon la, dan sa lamer la. E dan bann kelke zane, eski si pou zame pou ena enn problem de sante, eski li pou lie a sa? A sa petrol, a sa delwil ki'nn deverse la. Se enn, pou mwa, se inportan, lasante. Parski pa'nn fer okenn tes, se bann ONG ki'nn vini, an bann premie tan, kouma Yolande ti fer resortir taler la, ki'nn fer bann zafer, me apre konbien tan? Me konbien tan nou pou demann led ek bann ONG, ek bann lezot, san ki Leta pran kont? sa bann konsekans la, be, li pou kontigne e ki ena ankor ki boukou, kouma mo dir, boukou komers inn ferme, parski pa'nn gagn okenn konpansasion ki, mwa, mo demann mwa, eski sa bann konpansasion ti pe gagn 9000, 5000, 10000, pa tro konpran kouma inn departaz sa, kisannla, lor ki inn baze pou dir sannla merit plis ki lot la la. Parski lor sa lakot la, nou tou inn afekte parey, nou tou inn respir mem delwil, mem. Kitfwa, rakont nou enn ti kout, be, sa bann peser ki pena kart, ki abitie gagn zot lavi la, me kouma zot gagn zot lavi? Kouma zot gagn zot lavi? Lakestion se poz. Kouma zot gagn zot lavi? Zot pe bizin trase. Kouma mo dir twa, travay pa gagn aster la. Demann enn formasion, demann enn savoir-fer, be sa bann dimoun la, se enn metie tradision sa, zot bann paran inn fer, zot inn swiv, zot al gagn kari, noumem, si mo'nn travay, be mo mark enn manze, mo kone, mo pou al lapes, li dan nou sa, kouma Yolande dir, nou dan nou ADN, nou bann zanfan lakot, nou kone kouma nou pou trase, nou. Be imazine si sa, si nou pa kapav fer. Imazine enn bann dimoun ki lor lakot sid-es, fek fer enn resansman, mo'nn fek al get bann dimoun, ena dimoun ki ena enn reveni de 3500 dan zot lakaz ki rantre. Ek tou seki gouvernman pe dir, pe mete, mo pa dir li ki li fos, wi, pe gagne, me ek tou sa bann zafer ki monte la, me kouma fer? E, ti ena kiksoz pou azoute? Non, seki mo pe razout a sa, ki sa fer pwa dan balans? Exakteman. Pou donn par isi, par isi, to pou al depans sa, sirtou kan bann fami nonbrez, bann fami ki lor low income, terib koumsa, be, pouvwar dasa isi pe sap dan nou lame. E nou ena boukou bann fami kase osi, ki ena boukou mer selibater, bizin pa bliye, ena boukou mer selibater ki lor lakot, ki mwa, mo'nn trouve, mo'nn witness, me ki zot pa pe kapav. Kouma zot kalkil sa? Lor ki letid zot baz zot pou dir sa li koumsa, sennla pou gagn sa, sennla pou gagn sa, ouswa pou donn sa konpansasion de 15 000 la? Be, tou sa demars trakasri administrativ la, eski ou panse sa bann dimoun la, zot pou fit pou fer? E souvan nou tann koz boukou dir koumsa ki dan bann kriz ekonomik, se touzour bann fam ek bann zanfan ki sarye bann premie konsekans sa la. E zot ki lor terin, zot ki zwenn sa bann dimoun la, ki kotway sa bann dimoun la toulezour, eski zot trouv sa bann konsekans ekonomik ki bann fam ki aktielman pe viv? Eski zot trouv sa, zot trouv sa konsekans la? Kouma mo fek dir ou, sa fam ki selibater, ena so zanfan a sarz la, li gagn sa lapey minimum la, ouswa li mem pa dan lapey minimum, li pe viv dan 3500 ou a 5000 roupi. Tou zafer, tou monte aler a laminit, koze, kouma dir koze la. Kouma li pou fer? E avan, li ti pe kapav limit tras enn lavi lor lamer. Aster nepli sa. Mem si li trase isi, aster kot li al vann sa, sennla, parski boukou restorater nepli pran zot prodwi. Par kestion krint, kestion saniter, pankor kone, pena letid. Savedir li trouv li kwinse la. Fam la inn kwinse, be kan li kwinse, so zanfan, konsekans, kwins deryer li. Alor sa lamizer la, zot kontign sarye li. E kan zot sarye li, li port lor zot sise. Kan zot pa epanwi, be, kan ou pa epanwi, ou pa kapav epanwi lanvironnman. Wi, to gagn boukou de le fléau de la drogue ki pran plas. Ena boukou bann zafer, zot tom dan, to konpran, lamizer, li amenn twa enn chit, li antrenn enn lot chit par deryer, li vini mem. Vwala bann konsekans. Me si nou pas lor lakot sid-es, eski nou trouve, par exanp, mo anvi, mo kapav imazine, parski parey kouma tou dimoun, sakenn ena enn ti det avek sim, kikenn kapav vinn aste enn bato, me eski nou trouv, kouma dir, espes degringolad sa bann fami la? Kouma nou trouve? Wi, nou temwagn enn kamarad dan plin Wakasho ki bizin vann so bato. Ek mwa sa ler la, an larm, ki li pe dir, li pena okenn lezot fason, li pe bizin vann so bato. Ek mwa, antan ki enn fam, enn mama, mo tousel, mo enn vev, ek mwa, mo poz mwa, mo remet mwa an kestion, be, ena dimoun ena bato pou vande, ena loto pou vande, ena lot pou vande, be, bann seki pena nanye pou vande. Zot ki zot fer? Wi. Ek mo esey imazinn sa bann fam ki bizin tienn lokasion lafin di mwa, si zot ena pou pey lakaz, be ek enn reveni, kouma mo dir twa, li tanporer. Mwa, mo trouv lavenir sonb, mo ti pou bien kontan, mo ti kapav fer lavenir mo zanfan, kapav prozekte, fer enn bann proze devan, me li insertin, lavenir insertin. Eski nou trouv bann fam ki ena bann zanfan, ki pa pe kapav, ki pe gagn difikilte pou fer viv sa bann zanfan la? Wi. Sertennman. Mwa, mo al lor lakot, mo trouve ki ena zanfan inn aret al lekol akoz pa pe kapav avoy zot lekol parski zot pena manze. Ek osi, bon, ena Gender Link ki propoz pou ed bann fam lor lakot par rapor a seki afekte par Wakashio, met an plas bann empowerment, fer bann formasion antreprenarya gratwi. Wi, tousala, wi. Me kan ou'nn fini fer sa formasion la, zot pe bizin ti enn zour konze pou zot kapav vinn swiv enn formasion gratwi. Eski sa ti plas travay ki zot pe gagne isi e la la, eski sa permet zot res lakaz enn zour ek al fer sa? Ek apre, bien souvan, mo gagn sa kestion la, wi, be, bien bon, madam, nou fini fer sa, be apre, kouma nou pou start enn biznes, kouma nou pou fer enn zafer? Nou pe koz par rapor a lanouritir, nou koz aster par rapor lozman osi. Wi. Bann seki ti pe lwe lakaz. Wi. Lozman, deza, pou enn fam li gagn pou lwe enn lakaz, si enn mer selibater ouswa si enn fam tou sinpleman li selibater, pe anvi enn lakaz, li bien difisil. Se par rapor manier nou sosiete kondisione sa. Li bien difisil pou enn fam ale li mem, li bizin pey sa kosion la, sa trwa. Mazinn twa, sa la, li deza pe bizin trase, koupe, met enn zafer dan lasiet so zanfan. Aster la, li pe gagn le kote problem lozman. Li doubleman akile la. Tousala vini la. Laba delo, isi pena lakaz, isi li pena manze. Wi. Se inpe kouma dir, enn sit li antrenn lezot sit, li vini mem. Enn serk. To moral lor la, parski nou, bann fam, nou sipoze, anfin, pa nou sipoze, me nou fer pou la, nou ankadre, nou pou debat, nou pou sirviv, nou pou fer tou seki dan nou mwayin, me defwa to pe bizin ena bann zouti pou to kapav debat. Me eski kot inn arive la, nou bizin sirviv, nou pa, tou dimoun pa bizin ena drwa viv, tou sinpleman. Exact. Nou bizin sirviv. Ala bann konsekans. E zisteman, ou ti pe koz bann konsekans, sa la, parski ena enn problem ki poze, se ziska ler rapor lor kalite delo pa ankor rann piblik. Kouma zot, Se sa ki mo dir, be ena enn dout dan nou latet. Wi. Eski pou mwa, mo panse ti bizin rann bann rapor la piblik. Nou kone ki pe deroule, parski nou ena, se nou drwa sa, nou bizin kone kot inn arive, ki bann demars ki pe fer e kouma pou amelior bann kondision. Li res, kouma dir, toultan enn ki tou inn oke, apre 3 an, be, to trouv, kouma dir, bann inn bliye, pa pe kone. Business as usual, kontigne. Kitfwa nou bouz enn tigit, enn tipe, enpe plis ki Wakashio, se ki zordi, an zeneral, ki regar zot ena lor, kouma dir, lor sitiasion bann fam dan pei? E eski bann fam pe bouz fer progre ou eski nou pe res, nou pe bouz enn pa devan, de pa deryer? Kouma zot trouv sa, hein? Progre la pe ena li, me selman nou pe stagne. Nou lwin pou trouv rezilta. Nou tro lwin pou trouv rezilta. Ena sertennman bann lide ki pe met an plas, ena bann paramet ki zot defini pou amelior sitiasion fam, me selman dan larealite, mo pa panse li ankor lor papie, dan larealite nou pa pe trouv li, nou. Nou fam ki lor terin, nou pa pe trouv li, mo pa pe koz zis lakot Sidès sa, mo pe koz antie Moris sa. Wi. Nou pa pe trouv li. Pa trouv li, pa trouv bann lavansman ki pe fer, pa trouv li? Non. Mwa, personelman, mo pa pe trouv li. An zeneral osi, pa trouv li? Bon, mo donn enn ti lexanp. Li sinp, kan to al lopital, ler vizit, be kisannla ki to trouv plis? Se fam. Donk, se zot ki pe bizin pran le desi, rod permision, gete kouma pou fer, kouma dir sa tas de caring, de, kouma dir, met lafami soude, al get bann paran, al get enn fami, be li tom toultan lor ledo fam. Donk, nou ankor ayer enpe lor sa size, kouma dir, pe amelior kondision fam, be, li ti bizin egal, mo panse. Me to pa ti bizin debat boukou pou kouma dir to gagn enn permision akoz tel dimoun malad, donk li ti kapav departaze, li ti kapav vinn boukou plis fasil. Se sa amenn enn fasilite, fasilit enn tipe latas fam, fami fam, lavi bann fam, mo ve dir. Wi, me ena osi lefet ki, par exanp, seki dan dernie bidze, gouvernman inn dir ki bann fam kapav pran zot sik kan zot zanfan malad. Ki zot lokal ou zot sik kan zot zanfan malad. Me lakestion, ki fer bann fam? Ki fer bann papa la isi pa kapav pran? Eski bann zom pa kapav koup sa lor zot sik, zot? Zot pa pou dakor koup sa lor zot sik. Wi. Donk, si Leta la mem inn fini, zot bann fam gagn drwa pran zot sik, kapav koup sa lor zot sik pou zot, be la mem la, li fini vinn patriarkal pou mwa, koumadir ki pe fini diviz bann zafer la. Wi. Alor, savedir, bon, kan nou pe dir, se ki, dizon, lor lakot sid-es, nou trouv lasitiasion, li pa flerisan. Nou ena enn sitiasion difisil. E an zeneral, dan pei, bann fam ena enn sitiasion ase difisil. Me dan ki sekter kapav nou kapav trouv enpe, koumadir, parski lapes, par exanp, lapes bann fam nepli sa kantite dan lakot sid-es. Wi. Wi. E kifer to pe rod demann mwa? Mo pe dir, se ki lespwar? Ki lespwar? Mo panse ena lespwar. Wi. Ena lespwar par rapor a seki nou'nn witness dan Wakasho. Ki kan fam anvi fer kiksoz, be, zot pou bizin kapav, zot pou fer li. Donk, ena enn bann serten lespwar, ena enn bann zafer ki nou kapav asize, met an plas, trouve kouma nou kapav reamenn bann fam ver lapes, ver tou sa bann zafer la. Me, ankor enn fwa, si mo koz lor lakot sid-es, se ki, pou lemoman, ena enn kriz ekonomik, koumadir, nou pa pe arive zwenn le de bout. Donk, sa li blok twa, to kwinse, kouma Yolande inn dir, pou to kapav imazinn devan, pou to kapav deblok to lespri, pou to kapav al delavan. Parski lamem la, to pe bizin struggle avek tou bann zafer, problem delo, problem manze, problem lakaz, problem zanfan, problem lasante, be kouma to fer pou to kapav trouv enn lespwar? Me mo pa dir ki pena lespwar. Kouma mo dir depi koumansman, mo krwar dan sa morisianism ki ne lor waterfront la, me kan fam met li an mouvman, mo krwar ladan. Yolande, seki Natasha pe dir, se kan fam met li an mouvman, seki kapav ena bann gran, gran zafer. Gran revolision, gran sanzman. Rakont nou enn tipe ki kapav fer, ki kan fam zwenn ansam, kouma nou kapav bouz bann zafer. Be, zis tou nou kapav fer. Zis tou, mo pa pou regret sa. Li sifi ki nou gagn sa lespas la, nou ena bann paramet ki mete pou ki soulaz nou de tou sa bann fardo, sa lamizer ki nou pe angrene ladan la. Lerla fam pou gagn plis lespas, li pou kapav vinn voice out li osi. Ki mie ki ena enn problem pou li vinn, pou vini. Mwa, antan ki fam, mo dan problem, eski ena dimoun pou kapav vinn voice sa problem la mie ki mwa? Be aster si sa fam la, li pe travay 12 er d'tan par zour, li vini, li bizin al rod dilo, li bizin gagn traka si ena enn plas pou dormi aswar. Eski to krwar li pou kapav met li an mouvman? Savedir, nou ena enn problem. Wi. Ler d'tan travay tro long. Wi. Wi. Definitivman. Me selman si donn sa lespas la, fam met li an mouvman, nou fer li enn lexanp, enn gran lexanp, le waterfront Mahebourg, kapav refer ankor. Nou pa bizin atann kan ena enn katastrof ekolozik pou nou fer li. Wi, ena rapor, par exanp, ena sa bann rapor ki pe atann la, me ki sa pou sanze dan kondision bann fam? Bon, mwa, seki mo anvi dir, eski mo kapav fer enn lapel? Mwa, mo anvi fer enn lapel a tou bann fam, met zot an mouvman. Wi. Mo panse, nou, si nou koumans par la, be nou pou kapav amenn ankor kiksoz devan. Parski nou tir leson, nou aprann kiksoz lor waterfront, nou aprann kiksoz lor lafors fam. Mo panse, si nou met nou an mouvman, me fam bizin pa kasiet deryer, bizin kapav met zot an mouvman. Wi, me par exanp, bizin kapav trouv, gete kouma fer pou bann fam kapav vinn an avan ek voice out, ek dir kouma zot ti anvi kondision bann fam ete dan enn nouvo Moris, mo le dir. Kouma dir twa, se pa pe lot dimoun apar fam la pou kapav dir ki pou mie pou li. Wi, nou ena enn fam ki met li an mouvman, me ki lerla, Air Mauritius inn met li deor. Wi, me efektivman, ti dan sa lamars la. Wi. Me li, se domaz. Wi, extrememan domaz. Gouvernman la pe pran pou enn kantite, fer enn poursantaz fam dan parlman, me la kan enn fam antan ki enn reprezantan sindikal pe voice out sousi ki ena dan so sindika, dan so domenn travay, to lisansie li koumsa, me se du grand n'importe quoi. Ou pa krwar bann fam ti bizin fer seki zot ti fer lor Waterfront? Dapre mwa, wi, se enn sistem. Parski se le sistem ki fer ki azordi Octave Babou dan la kot li ete. Mo panse se enn tipe sa sistem dan ki nou ete la. Wi. E mo panse, wi. Mwa, mo dir, si bann fam met zot an mouvman. E ou pa krwar bann fam bizin met zot an mouvman, parski valer dizour nou pe dir bizin ena tan fam an poursantaz dan parlman, me zot pa la, zot pa'nn ler pou zot vinn an mouvman? Wi, inn ler pou fer, sirtou bann kanpagn sansibilizasion, enn pedagozi ki fer montre fam so kapasite ek bizin asosie li avek politik. Parski ena boukou fam dan Moris ki pa tro politik, ensi ki bann zenn, mo le dir, hein. Boukou zenn, e we, be politik, be non. Mwa, mo trouv, kouma dir, bizin fer enn travay, bizin plis sansibiliz zot, konsiantiz zot ki, we, nou bizin met nou an mouvman pou bizin kapav, parski nou dan enn sistem ki fer ki dime, kouma nou pe koze la, si nou vwar sa, get kouma sa fam ki pa ti ena delo, be apre gramatin, li'nn leve, li nepli, li'nn about. Li pa'nn al manifeste divan ninport kisannla, dan so semin, li'nn trouv seki li'nn trouve divan li, li'nn met lor sime, li'nn dir, "Mo pa pou bouze, mwa, mo bizin delo." E ki fer ki li'nn arete. E mo panse, nou bizin kapav met bann fam devan dan politik, kouma to pe dir, ek met nou an mouvman, ek fer seki vremem ti fer lor Waterfront. Wi, parski nou pe dir koumsa, bizin ena tel poursantaz fam dan parlman, be, mo pa panse bizin lalwa pou fer sa, bizin zis permet, kre sa kondision la pou ki fer li. Sa kondision la, nou bizin, zisteman, pe kre kondision pou fam kapav met li an mouvman. Fam ki ena so zanfan deza lor, bizin ena enn lie pou li met so zanfan an sekirite. Bizin ena plis lakres. Mwins ler tan travay, kouma mo ti dir taler la, enn fam pa kapav travay sa kantite ler tan la, apre li bizin vinn reprann enn deziem travay. Wi. Be bizin, tou sa bann, ena boukou, boukou ankor, be sa bizin asize met latet ansam, kouma Natasha finn fer sa apel la la, mo osi mo solider li dan sa apel la. Dir bann fam, kot zot ete, be, zot pa tousel, hein. Zot pa tousel. Wi, zot antie Moris. Exakteman. E ki, ofet, ena sa koze ki nou dir ki bann fam, zot ti ni 52 poursan nou lesiel, me zot for. Wi, zot for, me zot bizin zwenn nou. E sinon, Natasha, ena enn evennman ki mo pa pou kapav, kouma dir, evit nou pas lor la. Seki mo kone, seki dan Mahebourg, laba lor Waterfront, zot inn fer, zot inn met enn plak komemoratif pou komemor, pou rann enn omaz a tou sa bann zom, tou sa bann fam, tou sa bann zenn, tou sa bann lebra, tou sa bann lipie, tou sa bann latet ki ti vini pou donn koudme pou sov Moris. Me rakont nou inpe, be, ki'nn ariv sa? E kan nou ti desid pou met sa plak la, donk pou mwa, ti enn zafer, enn omaz, ti enn fierte, ti enn lazwa pou, kan pou met sa laba, se pou rann omaz, se pou remersie e pou fer rapel a tou Morisien, savedir bann zanfan ki pou vini apre, ki pou kone ki ti ariv sa e ki kouma bann Morisien inn desann, inn vinn la pou kapav sov enn kalamite parey ki'nn arive lor nou lamer. Se pou fer rapel tou sa la. Me anmemtan, mo degoute, mo pa kone kouma pou kalifie sa akt la, ki apre ki nou'nn met sa, pou komemor sa epizod de Wakashio la, ki'nn kraze par laswit. Donk, mo pa kone kouma pou kalifie sa akt la. Donk, mo inpe degoute, mo inpe revolte. Se enn akt de disimilasion ki zot rod fer tou sinpleman pou kouver zot betiz, zot linaksion kan ti bizin la. Zot inkonpetans. Zot linkonpetans kan ti bizin la. Kan ti dir zot ena problem, zot ti pe atann exper. Be tou sa dimoun, sa milie zom, fam, zanfan, vie, zenn ki ti la, ti exper? Ki meyer dimoun ki pou dir twa ki li konn so lakot, sa zanfan ki leve toulezour, li navig lor sa lamer la, lamer la kouma so terin zwe sa? Kisannla ki meyer ti pou koz, ti pou dir twa ki wi, ena enn danze la. Danze la, li iminan. Ziska dernie ler, tanto dilwil la pou fane. Li dir tou sou kontrol, tou korek. Pe difam, pe dir dimoun pe fer fos fake news, to ti kapav al gagn kes lapolis tou, sorry le langaz, me li revoltan kan to ankor pans sa, sa bout la ki ankor revolte mwa. Tousala ti kapav arete a tan, omwin atenue si pa ti kapav arete. La nou perdi sipa konbien kilomet nou resif lor Pointe d'Esny. Sa bato la inn kraz sa resif la, nou kone demin, nou pe koz konsekans delwil, sa bout resif ki nou perdi la la. To kone konbien lavi marinn inn ale? Ki lekosistem inn detrir? Biodiversite an antie. Dime ki li pou fer, la nou ena sa dilwil la, pa kone ki pou fer dan sa lamer la dan lezane avenir. Aster la, sa bout kot inn detrir la, ki la, aster plis kriz klimatik ki pe vini, kouma nou pou bare ar sa? Ek osi, to bizin rapel ki sa bout lakot la, se enn zonn proteze. Proteze. Ena boukou espes ki inik. Pa inik, wi, inik o mond. Inik o mond. Donk, pou mwa, li revoltan ki to ena enn Leta ki pa akord linportans a biodiversite, a lanvironnman. Donk, sa plak la, pou mwa, ti pou reviv, ti pou ena enn listwar, se inn mark listwar sa, ki nou ti pou kapav dir nou bann zanfan ki pe vini demin, ala li la, e kouma lanvironnman, kouma nou lagon, kouma tousala, li kontribie a fer enn bon deroulman de faune et flore ki nou ena, ki inik. Donk, pou mwa, li enn parti de listwar ki'nn efase, ki'nn esey kouver, ki pa pe les kone e ki pa pe les montre sa morisianism la, ki san okenn relizion, kouler, tou inn desann, inn vini. Be, pou mwa, li vreman grav ki, kouma dir, kontign fer bann zafer parey pou kouver enn bann zafer ki'nn mark listwar. Li ti kapav enn, li tris, wi, ti kapav enn devers, me apre seki ne lor sa waterfront la, seki inn viv, li kone. Kouma nou lor size fam, eski zot toulede la, zot kapav mazinn enn fam ki'nn viv enn dram dan sa, lakoz tousala? Eski zot kapav mazinn enn fam ki'nn viv sa, ki'nn mark zot parski li dan sa dezas la, sa inn koz sa dram la? Pou mwa, be tou bann fam. Me eski ena enn ki mark zot? Pa neseserman zot dir so non la, me zot kapav rakont dram la ki'nn arive. Eski ena enn? Ena telman, kouma dir. Non, ena plizier, me li personel a sa dimoun la, li ase for. Wi. Ena dimoun ki'nn komet lireparab, ki zot vev la pe bizin aster la sibir tousala akoz sa dram la. Parski kifer mo demann zot sa kestion la, parski parfwa, kone, kot mo reste, kan pou koz sa, petet mo pa pou konpran bien exakteman ki kalite dram ki zot pe rakonte. Alor, ena boukou kalite dram, kouma zot pe dir, se ki ena bann vev ki res la, e kan li res la, se ki, parski se inn komet ireparab. Me, ouswa ena lezot ki ti ena, ki'nn trouv so lakaz devide, parski li pa'nn kapav peye, li pa'nn kapav nanye, kan tandi ki so ti lavi ti pe deroule ase bien lontan, li ti ena, malgre ki dimoun ti ena so det, so lavi ti pe deroule, li ti pe resi trouv enn ti lapes, trouv enn ti kas pou li peye. Me apre le katastrof, seki inn arive, seki nepli ena, nepli kapav. Alor, seki, eski mo pe esey imazinn, kouma dir, pou rakont nou bann oditer enn dram ki zot kone, kikenn ki'nn viv. Anfin, mo kapav pran li personelman lor mwa. Ok. E mwa, mo enn fam antreprener, donk mo'nn perdi mo mari an 2019, e swit a sa, nou gagn Covid an 2020 mars. E mo rakont enn ti zistwar koumsa, se pa pou fer gagn sinpati ou sipa kwa, me se zis pou dir ki pou repran deza le flambeau antan ki tousel e pou repran lantrepriz ki mo mari inn lese, me ti mari difisil. Donk, mo'nn pran rekour a SIM an zanvie pou gagn enn ti loan pou kapav, parski 4 an avan, mo mari ti sibir enn bann loperasion, donk ki pa ti tro dan biznes, se enn lalit, enn konba ki mo pe amene depi sa. Ek lerla, an mars, nou gagn Covid. Donk, magazin ferme, mo dan lartizana, ek frontier ferme, pena travay, pa ti gagn drwa ouver okenn plas. Donk, se le premie vag, ek mo pa'nn kapav pey mo SIM. Mo ti pran enn ti loan, hein, 200 000 roupi, zis pou retap inpe magazin, repran enn tipe. Se enn la, avek tou lenerzi, lafors ki mo'nn kapav, kouma dir, pran pou remet biznes dibout, parski mo bizin viv, mo bizin manze, parski se enn realite. Pran enn ti loan, se kiksoz normal, la. Wi, ena boukou dimoun kouma mwa. Wi. Se pa mo tousel ki pas ladan. Petet ena dimoun pli pir, mo le dir, ki zot pe sibir boukou plis, parski, kouma taler la mo ti dir, erezman ki mo pena enn lakaz a peye, me imazinn sa dimoun ki ena lakaz pou peye, bizin tien lokasion lafin di mwa. Me kanmem, mo'nn afekte, kifer, parski mo ti ena pou pey mo lanplasman, swa mo perdi li, swa mo gard li, mo gete kouma pou fer pou pey li, parski mo pou bizin, samem mo gagn pin sa mwa. Parski avek enn zanfan ki ti pe fer Lower ek enn zanfan ki ti pe fer Form 2, li pa fasil avek enn pansion de veuve. Wi. Donk, se tou enn lavi ki nou'nn konstrir, se tou enn rev. Kan to fer enn biznes, se twa, se enn zafer, to pasione, mwa, se du local, donk je suis passionnée à local, donk mwa, se met an valer lartizana morisien ek bann artis lokal. Me tousala inn fini. Donk, kan mo'nn rant dan Covid, mo pa'nn kapav pey mo det, inn akimile pandan enn an, nou'nn gagn Wakasho. Donk, kan zin Covid inn fini, to ti ena enn tipe lespwar ki avek sa zistwar aste lokal, parski nou'nn gagn leson par rapor a Covid, tou bann zafer ki'nn inporte, bann zistwar kouma pa kapav tro fie. Donk, to dir, be, to esey travay sa sistem, sa stratezi de marketing pou to kapav omwin fer dimoun konsom lokal. Ek nou dan lesid, dan Mahebourg, be Wakasho. Donk, mem avek bann dimoun lokal, si to pa'nn kapav travay. Ek li pa zis mwa, li bann skipper, li bann tour operater, parski avan zot ti pe touris, me kan frontier ferme, pena touris, to dir, be to bes bann pri pou bann lokal. Me avek Wakasho, be, zero, hein. Donk, boukou dimoun, ki ramas betay la osi. Sa bann, exakteman, kan to dir fam, be, vwala, e pena personn pou aste zot. Ena boukou ki bato inn andomaze, pa'nn kapav repare, ki'nn bizin mande, ireparab, kouma to pe dir, ki'nn ariv sa. Wi. Ek swit a sa, mwa, mo'nn gagn bizin dir, kouma dir, nek kouma mo dir twa, fam, nou pa pou al rakont nou bann problem gos a drwat, nou pa pou al tal lame, nou pou esey trase, gete kouma pou fer. Me malgre sa, mo'nn koumans, kouma dir, apre dan Mahebourg, nou ena sa solidarite la. Ti ena enn rezo, donk si twa to ena bann tour operater, to pou avoy klian kot mwa, mo pou avoy kot twa. Anfin, nou ti deza inpe dan sa, Yolande kapav dir. Nou ti deza ena sa lelan de solidarite la parmi bann Mahebourswa. E be, se koumsa ki inn koumans fer bann ti marse dan landrwa, dan Jardin de Beau Vallon, ki mo'nn zwenn de fam antreprener ankor ki enn tipe similer, parski Covid, to pena plas pou al vann to bann zafer, partou ferme. E seki to'nn depanse an matier premier, be, kan to'nn resi fer li, be, pena plas pou to al ekoul to prodwi la. Donk, inn koumans fer bann ti marse ki mo'nn zwenn de kamarad, ki mwa, mo'nn bizin kit mo, pa kontign fer seki mo ti pe fer, parski mo, kouma mo'nn koumanse pou met li sir pie, nou'nn gagn Covid, inn gagn Wakasho. Donk, sa inn res ferme. Mo'nn bizin al travay pou dimoun zis pou 5000 roupi par mwa, les mo dir twa. Se enn realite, ena boukou dimoun inn fer li kouma mwa. Wi, wi. Zis pou kapav zwenn de bout, parski avek enn pansion vev, kouma mo dir, to ena det, to ena to elektrisite, to ena to lokasion di magazin, to ena SIM ki mo pa trouv ti priorite pou mo peye, parski mo pa ti ena manze. Mo ti ariv enn akimilasion de bil de CEB ziska 13 000 roupi. Dan mwa, ena boukou, e kouma mo dir twa, nou ti dan enn ti lekip ki ti pe donn bann ti food pack. Mo ti a rekour a sa bann food pack la, mo pa onte pou dir, parski ena boukou dimoun dan lakot sid-es, kouma mo dir twa, li paret enn mit ki tou zafer korek. Me vwala enn tipe. Vwala, mersi. Ireparab. Mersi, Natacha, parski inn fer enn zafer ki mo pa'nn fer li isi. Se ena sa de evennman la, se ti ena Covid, wi, ek Wakashio. Savedir, seki mo pe konpran, se ki dimoun lor lakot laba, sid-es, inn sibir de katastrof. Wi. Enn katastrof, se, kouma dir, enn katastrof, se, apre, nou gagn linondasion tou, vinn azout lor la. Enn trwaziem. Ankor enn trwaziem. Savedir, zame de san trwa. Vwala. Inn gagn so trwaziem tou. Inn fini aster la. Finn ankor la. Pa kone. Me sekel, kouma to dir, wi, tousala, sekel la, li azout kous, kous, kous. Wi. Ek to moral, anmemtan, ek sim met bann presion. Mo rapel, nou ti'nn fer enn ti jogging, bizin dir, enn ti miz an mouvman, kapav dir, kot nou ti al devan sim, nou ti'nn tap kastrol pou dir, be ki to pena manze. Se, tousala, se bann kapitalis ki tir profi, ki gagne lor tou, e to pa soulaz twa ditou. To pe koz konpansasion, gouvernman donn konpansasion, mo pa kone, Zapone donn, tousala. Mo demann mwa, eski li sifi? Li inportan ki ou fer sa pwin la, parski, kone, si nou ena enn dimoun ki res dan lenor kouma mwa, be, mo kone ena bann difikilte ki zot viv, mo kone ki travers bann difikilte, me parfwa, mo gagn difikilte pou imazinn ki kalite difikilte la ete. Parski nou ena enn lide, se ki, bon, kan nou res lor kot lamer laba, be, zot viv fasil sa. Dan bien. Wi, sak dimoun, ofet, sak dimoun panse ki, sak dimoun ki res dan tel rezion, zot dan bien, zot. Me parfwa nou pa imazinn sa. Se pou sa ki mo kontan, kouma dir, ki demann zot, se donn nou enn ka. Kan zot donn nou enn ka, zot pe dekrir nou, zot pe donn nou enn lexanp la. Parski kouma dimoun la inn viv. Par exanp, mwa mo kone, se ki ena bann dimoun, par exanp, bizin avoy zot zanfan avek lamwatie dipin pou enn zourne. Lamwatie dipin pou enn zourne, parski zot pa ti ena, pena mwayin, parski sa bann difikilte la. Ek pou zot, lor lakot, kapav li ti doubleman, li ti doub. Li ti doub koumsa. Kan ou lor terin, dan ki bann fam dir ou, ki bann difikilte ki bann fam rakont ou? Tou seki nou'nn koze la, la, samem difikilte ki bann fam la ena. Wi. Me li, pou mwa, seki sagrinan ladan, sa bann fam la, zot pa pe ena, pa pe trouv sime, kouma dir, telman inn mete lor zot, mete lor zot, zot pa pe resi emerze. Me ki ou pou dir enn fam ki li anvi kasiet so, kouma dir, li krwar li gagn onte, kouma dir, pou dir, pou explik so mizer, pou zwenn enn mouvman, ki ou ti pou dir li ou? Mo ti pou dir li, non, to pa tousel. Wi. To pou zwenn mouvman la avek to leta lespri ki to ete, pou bizin ena koze, bann dialog ki pou sorti, parski kan nou tousel, nou gagn per vremem. Nou gagn onte osi, non? Onte, wi. Wi. Nou deza pas ladan, nou gagn onte, nou gagn per, me se sirtou laper ki blok nou. Wi. Laper, parski sosiete la kondisione pou fer nou, kouma dir, mizle toultan nou. Kan to koze, to koz tro boukou la, ta fam, be, bizin, kan to koze, zwenn mouvman, pa per. To kapav pou zwenn mouvman la san koze toutswit, ekoute, to pou gagn, to pou bizin trouv to solision pou arive. Wi. Me bizin koumans pran sa premie letap la, bizin bouze, met sa mouvman la. Parski si nou res anplas, nanye pou pa arive. 1000 dimoun pou vinn ver nou, me nou pou res toultan la, nou dimoun la, a enn moman done, li pou bouze, li pou ale, li. Me nou, si nou bizin travay lor nou, malgre tou sa letap, tou sa difikilte la, nou bizin kelkepar fer li. Natacha, taler ou'nn dir kiksoz tre inportan, ou'nn dir koumsa nou bizin pa per politik. Ou'nn dir sa. Me eski dan landrwa kot zot laba, zot ena bann mouvman, bann groupman, bann fam ki pe, peti a peti, pe met an mouvman? Eski zot ena sa? Met an mouvman, anfin, nou ena bann de trwa asosiasion de fam ki inn forme, kouma dir, sirtou zis apre Wakashio, kouma mo dir twa, pou zot inn fer enn ti group de fam pou netway mangrov, oubien pou plante, pou fer elvaz, bann zafer koumsa. Me pou vreman met zot an mouvman, non. Pa a ma konesans. Wi. Parski Mo reprann lor la, parski zot pa pe amenn li sa dimansion politik la, zot pe fer li koumsa, me se sosial. Me tou sanzman ki pou bizin, pou bizin pas par enn desizion politik. Wi. Pou sanz sa sistem la, kouma nou pou sanz li? Se pa lapolitik, se lapolitik ki pe desid sa sistem la. Wi. Alor, si sak fam pou organize, se bien deza zot fer enn premie letap, se sa ki bizin, zot regroup zot. Me si zot pou panse zis sa pou sifi, mwa, personelman, mo dir non. Wi. Non, pa les zot lere par sa, non. Zot pou bizin koumans angaz zot aktivman dan zot politik, parski zot ena zot mo a dir. Se zot mo ki pou fer ki zafer la sanze. Wi. Enn zafer ki mo remarke, se ki aktielman, dan Moris, nou ena enn gro problem lozman. Partou kot mo pase, mo santi, koumadir, ki mo zwenn bann fam ki paret pli konserne par sa problem lozman la. Eski pou zot, si zot, kan zot tap ek bann dimoun, li inpe koumsa? Mo zwenn bann zom, me pou zot, koumadir, problem lozman la, zot ankor krwar pou gagne, pou gagne, pe atann. Me alor ki bann fam, zot, zot enn tigit, zot pli afekte par sa. Eski zot gagn sa santiman la? Mwa, mo pa pou dir zot pli afekte. Wi. Mwa, mo pou dir ki zot trouv li boukou plis inportan. Ah, wi. Wi. Boukou plis inportan, parski, kouma mo dir twa, ena boukou responsabilite repoz lor fam. Donk, pou kapav donn enn bon ledikasion zot zanfan, pou kapav amenn enn lavenir a zot zanfan, pou kapav permet tousala, be enn lozman, li inportan. Mo panse ki sa ki plis tous bann fam, ki zot pli keen pou gagn enn lozman. Ki deza alabaz, pou mwa, lozman, se enn drwa. Ki tou dimoun bizin ena drwa a enn lakaz. Donk, deza, li sansib a sa ek li pou fer a rezoud bann lezot problem. Si to ena enn twa lor to latet, to pa pe bizin kone reflesi kouma Yolande dir, kot to pou al dormi aswar, eski to pou ena kas pou to pey sa lwaye la, ou eski to propriyeter inn desid pou met twa deor? Exakteman. Parski nou ena de kalite dimoun, de kalite, ena enn kalite bann fam ki zot pe pey enn lwaye, ek reveni ki zot gagne, bien souvan, se ki li pa pratik, li pa res nanye, e ena lot kalite ki li pa mem kapav pey enn lwaye. Me mo panse se ki bann, eski to'nn zwenn bann fam ki dan sa sitiasion la? Wi. Wi. Wi, nou zwenn zot, be la se lakriz, zot pe bizin tas zot dan enn lakaz, enn fami, pe bizin dormi dan kare vennler, tanto fer enn ti kwin mem dan koulwar, lor sepa ki ete dormi. Ankor ena ki dimoun pa kapav imazine, nou dan enn 2023, to pou trouv to rant dan enn lakaz, tanto tou dimoun zet matla dan koulwar pe dormi. Avek zot zanfan. Lazourne zot fer letour, tanto zot bizin rant la, fami la inn fer seki li kapav, li isi inn trase. Me ankor existe sa realite la. Me eski, kouma Natasha inn dir twa, sa bann dimoun la pena drwa viv antan zot dignite imin kote, kifer zot pena drwa viv, zot bizin sa sirvi la toultan? Exakteman. Anfin, mwa, lepok inondasion, kan nou ti pe ede pou al donn matla, nou ti pe pran, apre nou ti pe al done, me mo'nn trouv enn fami ki res dan de lasam avek nef dimoun. Kat gran personn avek zanfan. Sink zanfan e enn an ba az kot nou ti pe bizin al donn enn ber, e so lakaz ti inonde, ti ena boukou. Donk, nou ankor ena sa kalite dimoun la ki reste zordi. Terib, hein? Vwala, nou'nn ariv 8h58 e nou'nn ariv seki preske lafin nou emision. E mo ti pou zis kontan demann zot enn mo de lafin de sakenn. Mo ti pou kontan repran, si to permet mwa, seki Yolande ti dir ki, eski bann dimoun bizin vinn dir, vinn koz, kouma dir, pa gagn onte pou vinn dir. Mwa, mo dir, wi, zwenn mouvman, me pa pe bizin zot etal zot bann problem, parski nou fam, nou pa kontan etal, nou pa pou al dir nou bann zafer de gos a drwat. Vinn zwenn enn mouvman pa ve dir ki pe bizin vinn rakont zot bann difikilte. Me kouma Yolande dir, zot vinn avek kouma zot ete, ek zot letadam, ek tou seki zot ena, me zwenn enn mouvman, fer a seki sanz kiksoz, ek li revinn zwenn kestion ki to ti poz mwa, fam ek politik. Donk, pou mwa, se sa, parski nou anvi retrouv nou dignite antan ke fam, nou pa pou al tala, nou pou servi nou bann mama, nou ti pou kontan amenn, fer kiksoz pou nou zanfan, me se zwenn bann mouvman, met nou an mouvman, kouma nou'nn fer pou Wakasho, me mo panse pou kapav ena sanzman, san bizin etal nou bann problem. Vwala. Parski antan ki fam, nou konpran, nou kif problem. San dir, nou pou fini kone ki problem fam ena. Mwa, mo pou dir fam, to solid. Toultan to solid, to'nn porter lavi, to'nn gardien lavi. Alor, si to anvi fer kiksoz, to pou kapav fer li. Zis krwar dan twa. Mo mo de la fin. Vwala de mo de la fin ki ena tou so sans. Enn seki pe dir fam, vinn zwenn kouma to ete, pa neseser to etal to prive ek tou bann kamarad. Lot pe dir, seki fam, to solid. De mo lafin ki bien for. Vwala, nou'nn ariv lafin nou emision. Ek nou ti pou demann tou bann kamarad, se partaz sa video la, partaz li avek tou bann kamarad, maximum posib, afin ki nou kapav fer dimoun kone seki dimoun pe viv, parski kapav parfwa nou bliye, nou pa tro kone, ou kikenn ti pou kontan kone, alor nou ti pou demann zot partaz sa video la. Alor, pou lafin, nou pou remersie nou de invite, Natacha e Yolande. Mersi. E osi, nou pou remersie lekip teknik ki'nn asir teknik pou sa emision la, se Shan, Steve ek Danny. Vwala, mersi, nou donn zot randevou pou semenn prosenn.